APHLC asong pen non pining 2024 abaha aphan mate MP kilik labangso kepachedandun ji aphan pini alangliphan pangdak pon-etlo. Lasi APHLC asong pen alangliphansi pining 2024 abaha MP kilik abangke alangliphansi toidunpo. Lasi pini nangliphan song pen kepangdaklo lapen non abangke Karbi Anglong APHLC aphan, a-party aphan, asong aphan ning kehang atum do-an aphan lapen nanglilong nangcherapdun a-workers atum aphan an nangli kopi ning kethe alam lapen lamchak nangli ahin pen jongjong pen kopisi pipo ma, labangso aputhaksi nangliphan aphrangsi neli pathan, nangli pathan toi. Kardom. Neliphan la aphrang kipu kangtung APHLC ke non ke muluk atum a-property ba muluk atum ahormu cheplangdetlo. Muluk atum ahompoti, Assamese pen kipu ke cheplangdetlo. Lapotsi APHLC pen neliphan MP election thurdunnon pu nangkipu ke lake muluk atumsi kipulo. Lasi neli muluk kadokave APHLC along kedo-an lapen ingtan kedo-an amuluk atum aphan neli chorolo. Nelitum APHLC atum ke kechak puta ason lason ta kali. Ke kachochak set pu akam kali. Nelitum amatsi aphrang pen son klem nangji, klem nangji pu pu varetlo. Lake kechak puta non ke abinong ke pu-onlo. Kalang. Athema netumsi kejapon atumlo, Sixth Schedule ke lason helo, Constitution ke lason helo, klem nangji te lapusonsi klem nangji pu atum nelitumsi kaningje atumlo. Lapotsi non ke kechak puta kalidetlo, nelitum keklem kangtung akam. Laso aputhaksi neli rat. Oi, rat atum abang aning dokjine dokdene lale son dopreklo. Seta netum keklem kangtung akam APHLC atum. Lahelo netum keklemji ke. APHLC atum pilo keklem kangtung. Netum jakong kelong pen, jakong kelong pen pu abangke election kehai pen, election haihe tik ke ilitum democratic adet ke jakong longle, jakong ave. Komat ajakong lo, lake muluk ajakong. Muluk ajakong longdet na alam. Arong ateng lasi muluk ajakong kelongji aphansi nelitum pu-an ajir keding bor-i bomlo lapen chonghong bomlo. Non ta, non ke muluk ajakong netum aphan nangpipo pusi netum theklonglo lapen ningthelo. Muluk ajakong nangpilote netum keklem kangtung kopilo, kechak lapu kali. Netum keklem kangtung akam. Non ala netum keklem kangtung akam ke rat atum ta aning nangdokdunlo. Lasi non netum keklem kangtung akam ke lake neli MP haidet pen puthot arni pen day one pulo ke pu. Arni kechengsi arni pen amatsi autonomous state kelongvekji aphan ke lake klemvekpo. Lale eson. Pithek pen ko-anlo kosonsi keklemji laheihui than nam-etlo te non apor avedetji. Netum lahelo keklempo. Lapen Sixth Schedule kapangtang ajakong dam-olo Sixth Schedule. MoS ahut, MoU kechetok ahut. Lapen ha 1969 aningkan ilitum Autonomous Hill State longloklo, halaso ahut itum kevar ahut. Amat ilitum aphan more power pu nangpi amat less power nangpirong. Haladak paragraph 2 subparagraph 7 along, haladak with the approval of the governor pu hadak thapdun thot. Amat non ke governor approve pre te itum kam klem un-e pu pina. Aphrang ke governor approve pre pin ta kam klem un. Halabangsi kangtang ke ante. Amat non ke governor approve pre te itum kam un-e pu lake, kam klem un-e pu lake, ingduk muchotlo ke. Amat itum jakong ong muchot pusi kehangdun, amat jakong ong-e muchotsi ilitum dengdun thudet. Cheselam thudet, kedeng ko dali, cheselam thudet, halabangso. Lasi la-an itum Sixth Schedule ajakong pedambom, pedambom, pedambomlo. Non ke panchayat si nangkebi thu-anlo. Sixth Schedule ta Autonomous Council ta avedet pon non ke Zilla Parishad, Zilla Parishad pulote lake Ohomia ba Sanskrit alam lo, English pen lote District Council pulo. District Council si non ke dothupo. Non ke District Council dolote West Karbi Anglong ta District Council doji. Dak ta doji. Laso District Council abang autonomous kali. Amethang ajakong kedo a-council kali. Lake ha abang Dispur pen kopilo ma nangpu, halasi keklem nangji a-council abang. Hala abang ke non la BJP atum halasi kevanlo. Lake kapevan longledetji aphan ke netum abang ke APHLC pen ke election kehai lote klemvekpo. Neli le hai seta, mo MLA le APHLC atum hai seta, mo MAC le APHLC atum hai seta, lake netum abang ke klemvekpo lake. Athema netum methangsi keklem kangtung akam lo lake. Kechak ta kalilo labang ke. Akhiro pipar pilo sir, athema labangso alam pini kachethan nangkok ke lahenlo, athema 1969 ahut itum Hemprek vardunphit. Autonomous State Hemprek vardunphitlo, reject dundetlo. Setame nanglitum asong kedo pensi halabangso tame APHLC kedokok pen ajoinesi pini Indian a-constitution along tame labangso Autonomous State mate 244A pu abang ke ladak constitution along atovar nangkethopi tekang pu asonsi dolo. Lapen apot chorolo nanglitum halabangso ahut kepangtang pon APHLC a-leaders atum aphan anta ning aklong pen chorolo lapen ha kecheng ahut abang ke 1949 labangso Indian a-constitution kethip ketheng ahut abang ke haladak abang ke toke Schedule and Tribal Area pusi di ponchot. 244 an pu dak ketheklong. Nanglitum non le ingchap sa theklongji, 244 anchot hadak kedo. Aphi abangsi la 1969 ahut abangsi la A abang ke, clause A abang ke kejok dunlo. Lasi akero pipar piklo, labangso constitution ateng a-provision kebipi tekang thek apot tame, akero pilo Doctor B R Ambedkar akehai aphan tame, lapen Constituent Assembly a-leaders lapen a-members atum aphan tame, ning aklong pen tenglo. Lasi non akehai Sarkiri Rongphar alongsi non damponpo, dampo alangli along, Kathar sir pen abang ke alangli asapso phurkimo si thanpon chomlo, laso aphuthak, lasi APHLC pen ke lamchak kalilo, labangso alamchak abang ke already constitution along dolo, halabangso 244A ke, labangso alamchak ke, pini kaprek kaprek asong a-party atum anta tame laso 244A, APHLC atum kachepaduk tekang labangso alamchak si hangbomlo. Akero pilo sir, lasi non neli Sarkiri Rongphar alongsi damthuphitpo, lasi alangliphan neli karju kangtung abang ke lahenlo, labangso 244A ongdung atum ke election a-manifesto along ta biponpo, la election ahut la vote kechepalong aphan chot si neli thekdamlo. Election arui hangpo chiklo jon jonni aphrang. Lapen aphi lote, labangso 244 ta chechak chelo. Karbi atum akeduk kesung, tribal atum akeduk kesung alamthe aphuthak anta tengke lapo. Lasi non Mizoram a-context itum langdam, itum non mat Mizoram damlo pulo tangte itum isi experience dak longdamji. Election aruilo pulo tangte, council election tame, legislative election tame, lapen MP election tame. Haladak ke candidates atum aphan an hangsi rong arat atum abang karjudundun. Isi ke test, ko-ansi a-quality do ma halabangso candidates, lapen kopi thekji ma, lapen kopusonsi asai kepachunji ma haidet lote pu labangso karju ason do. Lasi Karbi Anglong ta kopi apot ilitum democracy ateng pen kepachun thekthedet, kopi ajoine lo. Non abang ke election ahut ke lamthe karjudunji kali. Poisa tilu pensi rat atum aphan thonam kokpo, lamthe parjudun long. Amonit me lone, heno lone, thek lone, thekthe lone, lapen parsong party lutle aphrang kopisi keklem ma laso amonit a-background, kachonghu lo ma, monit kipithi lo ma, lapen keheno akam keklem lok lo ma, kopi ma lahai chini pememe po, tangka dochong lote election thurdunpo. Laso pen apot, pini arni ilitum Karbi Anglong a-context langdamlo te langlo, itum ajakong chevarlo, lapen Karbi, lapen akaprek kaprek tribals do-an ladak akhei atum abang kepaphi longsi damlo. Aphi churu thaklo. Laso aphuthak non Karbi Anglong ta labangso a-step dengdunde kosonji Mizoram adep Mizo atum akhei atum ason labangso ka-practice mate labangso keklem pon ason. Dak Karbi Anglong ta lason klem lote itum ta redunji ma. Laso ja. Neliphan si nangkarjulo dei. Mizoram a-context ason ilitum charlidun te van paphrangji ma paphrangpre ma, laso alam itum theklong ateng pulo tangte Mizoram chot kali, Meghalaya mata lasonsi non klembom. Dak constituency along punon ba nahok arong sitame non amat ke ilitum MP election, parliamentary election binat pusi, parliamentary election along abangke Karbi Anglong, East West Karbi Anglong parliament pen constituency ingkoi ra throk do, plus Dima Hasao mate NC Hill dak constituency ingkoi ra nerkep do. Lasi constituency phokep sose ilitum apharman si nang-arjap dunpo MP do. Lasi ladak Sixth Schedule ahavar binat pusi dak constituency phokep sose arat atum kachetoidun abangphu, koson abangphu ma la ilitum chini pame nangji. Mizoram along ke elong bak adim ason, konane elong bak a-field along ason, thentang a-field along ason haladak pangrumpo, monit pangrumpo, bang suri isi hini, bang suri pho throk pangrumpo, leader atum aphan an, candidate do-an aphan hadak panipo, inut inut lam pathanpo, lam paningjepo, rat along kopisi kaningje, kopisi kethan, aron lam pisi kethan, lapen kopisi rat aphan kechak. Laso alam rat anut ningje, anut anut ningje lapo, dak ketokdun atum dopo, lapen ke lahai tokdun clearpo, rat atum parjudun clearpo, la meeting jutdetlo pulo tangte candidate atum aphan abangke toirupo. Laso aphi si haladak leaders atum, rong keja atum, rong asar pen chenglok kadokave atum chingrumsi, lapuson a-leader ke lasonsi kaningje, laso leader ke lapusonsi itum aphan kechak, laso leader ke lapusonsi klemji pusi ilitum aphan nangkachechaklo pu labangso alam than clear pensi latum best candidate latum ingvai pulo daksi. Lasi la best candidate aphan ingvaisi mo election tame lasonsi pahaipo. Lake Mizoram a-practice lo. Lapen Meghalaya mata lasonsi klem. Meghalaya along ta lasonsi keklem. Mothe lason a-system kave ke mo Assam along ilitum. Amat itum Karbi Anglong asor ta lasi follow dundet. Election lo pulo tangte, leader kevanglo pulo tangte, mentality lapen a-mind ke thangta kali. Tangka ko-an longji. Laso leader pen tangka itum aphan ko-an nangpiji. Ha? Pharo isi hini nachok, along pen along isi kakep nachok, duma dumu chonam aphan bui mati ho, kake han ta. Ha, ingtar chonam aphan, ingtar chonam isi kakep ji ho. Ningkan, oh, ilitum aphan nangkarjap ke leader mo isi kakep lo mane chohang ini nangtum. Neli chohang dun lo mane pu kali. Ha? Sitame non la Mizoram lapen Meghalaya practice ta asonsi itum charlidun nangji. Leader aphan ingvai tanglo pulo tangte, choose tanglo pulo tangte, nangli kopisi klemji ma, netum nangcherap ponpo alar ma, netum nangcherap dun alar, mo nangli kam nangklem tibe nangji. La nangji. Lasi non Karbi Anglong context lapen Dima Hasao context itum langdamlo pulo tangte, halaso mentality, ha, hako pen mentality la poisa cholong meme, konane o kethan bak cholong meme, konane ore joy bak cholong meme, ingtar o bak cholong meme, laso mentality, laso phutar ma itum warna ko normal. Laso mentality kedo ajoine si pini arni ilitum ahem ta ma mud plaster saidelo, longle pen ahem saidelo. Plain district damlo pulo tangte, Nagaland damlo pulo tangte, nangli Meghalaya damlo pulo tangte, tebokhet Dimapur damtha, konatsi longle ahem dolang nangte. Longle pen kekim ahem, chek pen parpong rai rai ahem kave masi avelo abangke. Cement ahem ta ke dosel lesi arpong ana tile saidelo nangke. Ha? Marble saidelo nangke. Lapuson akai hulam ta non itum Karbi atum ke pini arni ta mud plaster ana kecholong dunbom ina. Lake kopi apotlo pulo tangte ilitum public corruption pulo lake. Public corruption ke theklong pulo. A corruption lake do ta kali. Ha? Election ahut pharo pho, pharo hini, pharo kethom, isi kep ingkoi. Nangli ok cheni chethom, hore joy ko, jadi si ilitum paphidun aro no. Lasi ilitum leader abangke, bang ani ke ibin atik lo. Lasi ilitum public atum sitame non abang ilitum conscious mate cherok tok nangji. Ilitum aphan nangkethurpi nangkarjappi leader, nangklempiji ma nangklempipe, mate alam chakchot ma. A-ot atum koson, la ilitum leader la ta lang nangji. Ilitum public atum. Labangso leader non ke parliamentary election lo, MP election lo, pusi, pini ilitum dak resolution atengsi, dak ilitum APHLC president. Ilitum asar J I Kathar aphan abangke, pini pen abangke, upcoming 2024, 2024 parliamentary election aphan alangliphan jongpon det, declare det. Lasi, APHLC pen a-candidate ke, Karbi Anglong pen Dima Hasao aphan APHLC pen candidate nangkarjap ke, ilitum asar J I Kathar, alangli IAS retired, keklemtang abang, alangliphansi, ilitum MP a-candidate abangke, hokpon detlo, lapen declare detlo, pachethan detlo. Lasi rat atum nangtum mathalo. Character ta lang nangji. Amuka APHLC pen ke karjapdun a-leader, mate a-candidate koson, ha, lam kaningje koson, a-ot atur koson, ha, kecho kejun koson, la ta lang nangji. Pini arni si rat atum ilong bak nangtum nangpaklang thek ma. Ilitum asar J I Kathar si, konane ekdom hor kijun top dundun pu theklong ma. Ba ilitum asar J I Kathar si konane ingtat kecho pu nangtum theklong ma. Jongsi do pulo tangte nangtum a-proof nangpaklang. Seta nangtum theklongle. O lason athaksi nangtum a-party tin aphan seme nangtum chomatnon. Leader koson, aonatur koson, keklem kedam koson, kaningje koson, kamatha koson. Laso abangke ilitum langdun vek nangji, lapen chini vek nangji. An do pulo tangte, the perfect leader ilitum nangklangpo. Ahok pen ason nangtum nangklangpo. Kali pulo tangte, non ason konane ok kethan apharman, konane hor joi apharman, konane tangka pharo pho apharman pu itum kangvaidunlo a-leader abangke, lake ilitum nangjaponpelo kedamtang ningkan phokep sose, ningkan throkkep sose ta lapuson a-leader aphan kangvaidunsi pini arni an tame itum hilik jangruilo. Lasi chingthur thedolo ilitum. Ilitum nangdodun chot angtan nangkevang atum refugee atum si pini arni hem chardon ta ilitum athengno masi nangkimpi lo. Seta ilitum longle Hemphu pu chekrong atum, dak Hemphu, Karbi Anglong Hemphu pu chekrong atum ke pini arni an tame phelang ahem, longle hem ta itum kechokimdun bor-ilo. Lahelo, lasi rat atum nanglitum chongvai pemenon, lapen ke pamo dak candidate mata ilitum asar mata ningjelo, haidetlo pulo tangte, lake nangkechak kali bonta lake klemvekpo, la constitution si dotang ko lake kechak nangji alam damlo lake. Lake Article 244A, ningkan 70 sose ilitum labangso Article 244A ajoine ilitum kachesong. Ilitum han thekthe aphrang pensi penang an atum ke laso hemprek ajoine aphrang damlo. Avi aphik chepabu-etlo. Phatek jangtum janglo. Honghap hongru man atum manlo. Police a-case dunje atum langlo nangta. Ante lapuson ilitum aphan kejapon asong jat atum itum tengne dajima. Lasi lake katengnelo pulo tangte lake paplo lake. Lasi ilitum asar masi ningje daklo, lapen ilitum APHLC pen mata lake rat aphan than daklo, lake kechak alam kali, lapen lake kopine kechak thap pura alam ta kalilo lake. Lake constitution si dolo pusi constitution ateng masi Article 244A abangke nangpachunpipo, lapen ke lake keklem kangtung akam lo APHLC pen. Lasi kedamtang MLA ahut ta nangtum poster along theklong jadi. Poster along candidate atum kopilo chetok ke. Thang ma mele tok thap lela. I will resign for autonomous state. Hemprek apharman jongsi kedam do pulo tangte, bu pen nangli chethan pedi. Lake kedamtang APHLC candidate atum, MLA thurdun candidate atum lake poster along mane chetok tang, chetok tang. Lapen non ephrang kevangji nang sitame lake tokbompo. Lapen klem ta klemji APHLC pen ke, jongsi haidet pulo tangte. Rat atum si nangchetongdun pulo tangte. Lahelo APHLC pen ke klem nangtung akam ke. Lapen penang an political party atum non election ahut arong arong, adon adon asi autonomous state alam nangthan nangpachobei thai mene. Seta kopi autonomous state atum kenangji la nangtum arjudun tu. Nelitum aphan autonomous state Article 244A pu alam si nangthan chot. Seta laso autonomous state kekimji kosonlo? Kopi konat ajakong si kekimpo, la nangthan ke nanglitum aphan. Seta ningve nanglitum constitution, nanglitum social media, outcry atum chinilo pusi Article 244A ke lake Sixth Schedule nangpi ingkoi. Sixth Schedule to the Constitution of India, paragraph 20 pensi lake part japji lake. Lake isi anujok ason nangthanlo lake. Autonomous state anujoklo. Hem kekim jongsi anujok ave pulo tangte lake rup raiji. Lasi autonomous state nangli kimji pulo tangte Sixth Schedule to the Constitution of India, paragraph 20 pensi kim nangji. Lalo pulo tangte ilitum anujok thirtap lake. Lasi la kachinine atum si hemprek kehang pu kachekrong, hala hemprek hangbom pu kachekronglo, seta hala Sixth Schedule kachinine, constitution kachinine atum si Sixth Schedule kajakong bi-ong, Sixth Schedule go back, Sixth Schedule kachodorde pu ningjelo. Seta pini arni ilitum council along le ilitum jakong chiripi punon, autonomous state le hangji punon, ajat le ilitum klemji ba eviction le klemji sitame, laso Sixth Schedule si chirip dam nangji kante, akaprek alo kali ilitum lo. Lahelo. Akero pilo, lasi alangli pen tame klardak pen thanponlo, lasi lapuson kethan thek apot tame chorolo. Lasi non niphli aphrang India Chief Justice Supreme Court along kaningje, alangli la pangti pangdak pon lasonlo, Constitution ke isi kereng-et a-document pusi alangli pen tame piponlo, ningjeponlo. It's a living document pusi Chief Justice of India D.Y. Chandrachud non dobom abang. Lasi ahok ke ahok living document. Mane ilitum labangso a-constitution along pen jongsi itum chotoi thek pulo tangte 4,50,000 a-Karbi lapen akaprek a-tribe, a-tribal atum anta reng labi mati. Ok chot kereng kali itum aphan. Kaprek kaprek mesen mesen atovar ta itum aphan nangthanpon thekji. Labangso document pen. Langlo pulote itum thangbak beson jodi simple kitab. Thangta ave dia lason. Sitame lake itum it's a living document pusi D.Y. Chandrachud, Chief Justice of India pen tame alangli pangdakponlo. Lasi alangli lapuson kethanpon thek apot tame alangliphan tame choroponlo. Lasi non ilitum seta kopilo itum a-loophole, ilitum Karbi Anglong arlo ite kopilo itum katora do ke. Aphrang phrang kachesong ta lahelo, penang an itum theklonglo di, step by step itum kachesong theklonglo. Halabangso ahut ke state police atum punon ta, paramilitary atum punon tame halaso abang ke pon active o-elang, ba develop o-elang. Pusi halabangso ave kachesong ahut abang ke joy ke thengpi kerok, tovar thengpi kepabap, arlong kebui. Lasonsi ketheng pu lasonsi, mane movement pulo tangte lasonsi monit atum matha nang ronglo. Seta non abang ke akai si chepharlo, chepharlo, phedo pusi lason pen abang ke ilitum un-edetji pusi ne theklonglo. Lasi ante non kopilo te, non itum kachesik nangpo. Rit kepandam ason thakthak. Habit ingnam, rit kepandam le itum nopak cheponpidet te itum chokji ma, chokche. Dei, lason thakthak si ram kepandam itum iri angse pen panvi ma. Hen phuru chui dam-i pu ta itum ha rit jai dam-i pu ta itum ku nangji, nopak nangji, dei, risim nangji. Lasi sir, non ilitum labangso a platform mate achatai along, mate ilitum kedobom, non ilitum akachesong along, ilitum chir, nopak, hele, kaibom pen kalidetpo pusi democratically ilitum arisim Karbi Anglong lapen NC Hills, Dima Hasao, a-Karbi lapen akaprek a-tribal atum arisim ke ite kopilo itum kachesik nangpo. Neli kachini ateng pulo tangte abangphutin tame labangso a-constitution, Indian a-constitution lapen Sixth Schedule abang chot ponret nangji pusi neli kethek aplo. Kachini, lasi laso aphuthak nangli ahin pen pilo puji. Athema inut chini chot, inut thek chot pulo tangte itum kadokave mate itum cover lap un-edetji. Abangphutin along doreplo, labangso constitution doreplo pulote mo thanlo pulote hadak chipodampo thekji ma pusi neli chinidam. Laso aphuthak nangli pu-ik tha sir. Irisim. Itum Hemprek kachesong arisim. Det longri kachesong arisim. Khei, ilam iki kadokave anta itum arisim lo. Lasi labang ko-an akenangsot. Non ove kimi atum, lo kacharli atum, university level, college level, school level atum anta me kenangsot ko-an dolo. Ron kachedan pulo tangte edet aphrang ahut ba non anta lang. Edet kacherai akam pulo tangte bang adet pen pu abang. Bang adet pen lapen edet angbong det kacherai bang, jo, bang nangkethi kangtung, itum adet nangkethi kangtung. Ha, bang adet pulote non itum sadhin adet hai. Laso India angtan pen nangke komatne atum jongsi India aphan nangkethi kangtung, nangpisung kangtung pulote, ret det kacherai pulote, te ron kachedan hai lo halaso, hala abang ke. Ron kachedan, labang ke hile pen, kaman pen, bom pen, hal tarual pen, nokjir pen, ahelo, ilitum arisim lo hala helo. Non abang ke, itum adet le bang akaprek adet asor nangkethi le pu abang kali. Non abang ke itum adet arlo kedo kur atumsi itum adet nangkethi. Yo. Komatlo itum adet kedo kur atum ke, lake la tribal kali atum, Bongo Sena atum, lapen ha Bihar pen along kaprek kaprek pen kevang atum, Bangladesh pen, West Bengal pen kevang atum, itum adet nangkethi. Anke labang ke, hile pen kaman pen bang chedan no labang ke. Itum arisim hala kalilo lake. Athema pupu sita halatum ta India aso pina kadi. Amatsi halatum aphan pithi no. Lake, kapithi lote lake itum det isi angbong si kechepithi cheplang detpo jo. Seta laso angbong, India angbong, itum aphan Sixth Schedule pen itum adet akaprek adet so nangselam pidetlo. Anke itum lake cherai nangji. Kacherai nangji pulo tangte anke pilo. Chepithi longle anta, kachepithi pen kali, kachechok kachetheng pen kali. Ante itum arisim abang ke election ahut, la election helo isi arisim lo. Lapen election along, la vote kipi helo itum arisim lo. Vote kipi pen ajok, hala keche atum, komat aphansi kapehai kangtung ma, hala aphan kaperemdun, lahelo itum akachedang lo, kachesong lo. Lahelo. Kachinidam nangji koson lo nangtum, menmen ke ni, menmen kali netum thu kethan-olo tema, seta kachini sungkrung titi lo he. Bang adet asor aphan ke non, Bangladesh pen nangchedan lote ilitum, Pakistan te bok ya. Pakistan pen chedan lote itum, ba China pen chedan lote itum, hile humjok te chok. Bomb var var ta chok, labang ke. Seta non ke India arlo pina, yo. India amonit halatum ta, Bengali, Bihari atum anta, Miya atum ta India amonit pina. Ante halatum mas kechedan nangji. Athema itum kecherai nangji ke ladet aso. Sixth Schedule pen, Constitution aso pen nangkekim adet si itum kecherai nangji. La kacheraiji pulote ron pen mei pen kali. Lake election ahut vote kipi pen, lahenlo neli ason kaprek ke avelo, la vote kipi, labangso ilitum a vote helo, ilitum anokjir lo, la vote helo, itum ahile lo, vote helo, itum abom lo, lahelo. Itum achin helo, itum kethengji aphan achin helo, lahelo, la vote kipi helo, lasi la vote jongsi itum en peme mera, hala keche atum kapehai kangtum aphan pehai dun thurong, vote pidun thurong pulote lake itum rempo labang ke. Itum Karbi lapen Inglong arat atum ke lake rempo ke. Ante hala keche atum kapehai kangtum te aphan. Non ilitum APHLC aphan ke la keche atum nangpehai ingtum telo lake. Seta BJP aphan ke pehai ingtum. Athema BJP aphan pilote halatum abang ke haithuke seta halatum aphan ke-ot pringji abang ha Delhi pen, Dispur pensi ot pringji latum aphan. Latum aphan thang kapeklem longle. Ya. Autonomous state ta hang ta hang longle. Sixth Schedule ta pangtang longle. Lapu. Non itum aphan APHLC aphan nangpehaidet lote labang halatum Dispur aso nang-ot pringji ko nanglo ari ta ave, nang-ot pringji ta. Di. Delhi Amit Shah nephan nangkok thekji ma. Ari ave alang nephan nangkokji aphan. High command. Ya. Ave. High command ave. Ladak itum angbong helo high command le. Kalang. Dak helo. La helo akaprek kalang adim. Kalang. Komatsi kekok. Kopusonsi itum aphan nangperem. Itum aphan nangperem ke non nangli inut bisar alam dak Timung Asangho ba te, Terang Asangho. Dak aphan le nangthengtettet kali. Ke nangketheng abang ke, hala keche atum kapehai kangtung a-Karbi aphansi papehaiji. Amat hala abang aphan ke kokling, lapu ya. Keche atum abang, kokling. Poisa un-an papechopo, hala poisa kecho ari pensi kokling lo. Lapen un-an halatum monit aphan ketho, papetheng, papechokpo, papethipo, arlo kedo atum pachekrongpo, amat halatum aphan halabangso monit ketheng a-case pen, monit kapethi a-case pen, halake ari cheplang, arosi, arosi ari cheplang thudet lapu. Amat hala pensi kokling titi. Keche atumsi kokthuling lapu. Ang aning kehang aling tevar ponpo. Ang kethang kavir-un'elo lake. Yo, lason lasi itum kachedan nangji ke mathatha lake. Itum atorovang, itum ahile, itum anokjir, itum abom, la-an ke itum avote kipi helo, la helo, lapen pi ta election ahut, la helo, anu, ningkan pho pen batai si be lake. Kipi, kachedan long ta. Ladak neli asapso nangliphan kardom kangtung mate, kepaklardet tha pona, nangchiningridun kangtung abang ke lahelo. Arisim abang. Non nelitum elam pen chethanpo seta ongdung atum ke hard copy ave. Lothui ave, chenam ave. Lasi, labangso alothui itum constitution lapen aron atang Sixth Schedule pu tame chenam pen chibikok lote, charli lote ko-an ale longpo na. Ale longpo, non thandet te monit atum tingledet tahai mati di. Chenam rep nai ma, ongdung atum. Latum ke kitab ke porhe-o nangpo. Constitution porhe nangpo. Sixth Schedule porhe nangpo. Lapen ason ason akitab ta porhe nangpo. Election kopima pu akitab ta porhe nangpo. Democracy kopima pu akitab ta porhe nangpo. Halahei hui ta ilitum arisim lo. Hala ta arisim lo, ahok lo hala ke kangtang thupik arisim lo. Hala le chinine te itum la vote ta ako, vote kipi atha alam la chinithu thedet. Chinilo, chinilo. Lapu jo. Lapen, alam ke. Lapen ladak ilitum aphan kopi pi ajakong ma nangpanongpi. Oi. Hadak nangketok pi la ta chininedetpo. Chininedet. Okay, chininedetlo pute government pen chedan un thekthedetpo. Lahelo alam ke. Alam. To sir, akero bipar piklo, nangli lapuson rat aphan puthot kepaklar thuthek apot. Lasi itum adet along kenangsot nai ke itum son thom son phli ahormu chini nai, number 1 lo. Ilitum kachini paphrang cheng nai abangke democracy. Democracy kopima lapen ajakong ko-an thema number 1 lo. Number 2 abangke itum constitution ahormu chinivek nangpo, law mokha chinivek nangpo. Lapen number kethom abangke lahelo ilitum election. Vote kipi pen kopi ale lo. Hemprek itum jongsi mesen a-leader atum aphan itum pahai dunte Hemprek aphan itum van unpo ma chesong unpo ma kopilo. Ne, akeheno leaders aphan itum ingvai dun rong pote itum a-demerits kopilo. Labangke itum chini peme thek asonte pusi, neli ahin pen tame pu sir aphan ta choningri dunlo, lapen Karbi Anglong akethe keding atum aphan ta choningri dunlo. Athema non ongdung atum inglong le itum dam ke theklongji. Arta ningkan 50, 60 atum ta voter ID ave itum Karbi atum. Lasi voter ID jongsi ave pulo tangte law ateng ke bang ladak monit kali puta nangpukok athek. Kalang. Mo ajir keding api ke. Lasi voter ID ke lake itum ID pu tangdetlo apot, identity card lo. Kopi akhei ma, kopi amonit ma pu nangpangthekji ahormu lo lake. Lapen apotsi itum mo voreng le hangdunji seta, bank account le chongpudunji seta, lapen ason ason avarsai itum klemdunji pu seta, voter ID abang dun nangpo sir. Neli ahin pen pachini abangke. Lasi non nangli asapso than chomi ma la election aputhak. Athema chethan thek pulo tangte itum la ahormu chini pememe pute itum jok un-edetji, virdetji. Lasi election pu ahormu rat atum chini thule thot, chini thule thot lapen ajakong lapen kopipi ala haidetlo te itum pipi klem unpo. Laso aputhak itum chini nangkokpo. Lapen la election ahormu democracy pu ahormu chinidetlo te itum rat atum a-confident dopo, rat atum ajakong dopo. Laso aputhak asapso than chom. Election pu alam ke lake Ingraji alam lo, elect pu ke kangvai pulo. Lasi la law relating to election. Abatai batai lo nelitum kaningje. Laso law relating to election. Laso alam porhe peme thek asonte mesen. Ladak kipulo election pulote lake the act of or process of choosing a person for an office or position or membership by voting. Itum vote kipi pen MLA kangvai, MP kangvai, MAC kangvai, lapen mo aphi ke dolote rong asar kangvai. Servan kep a-member kangvai. La anta lake election. Lapen ladak election ke kopi apotsi, kopusonsi ke-en nangji ma pu abang dak tokdetlo. Election pulote lake kemenei amonit aphan kangvai. Lahelo labangso election kebi-i. Athema alanglisi ha council along lam ta ningjedun unji. President angno, Prime Minister angno, Chief Minister angno ta Assembly arlo ta alanglisi lam ningje unji. Election pulote. Non ilitum election ahut kangvai chokchedetlo, theklor alamlo. Itum Kopili a-constituency along Karbi atum ta 12,000 do vote kipi un atum. Bihar pen kevang amonit atum 16,000 do. Halatum nanglitmu olang, 4,000 lang vang nanglitmu. Seta 4,000 seta itum jongsi, Karbi atum jongsi chini asonte, ye la 12,000 a-Karbi atum vote pidunpet asonte, inutvet aphan pidunpet asonte, Karbi si haidetji apotlo. Anke la, anke itum non kahuri se PGR, VGR along eviction nangji pu alam kachethanji akam ta avedetji apotlo. Non kacheplang apilo. Election pen kehai atumsi kam klemlo. Election pen kehai atumsi lam ningjelo. Athema alangliphan itum meneilo pusi kangvailo ke. Ne lar lam paningjedun nang, ne lar kam papeklemdun nang pu aphansi itum kangvailo ke. Ante non ke abinong e langdam-et lote, PGR, VGR pen Kheroni alongle pen eviction nangji ma nangne ma ke Pawan Kumar Rai si ningjeji. Ahok alam pen ke, alanglisi jakong do. Kopi apot ajakong do? Ilitumsi kipilo ke ajakong. Ne lar paningje nang pulo ke ante. Alangliphan arju nang la. Eviction nangji ma, tharle nangji ma, tharle nangne ma. Alangliphan arju nangji. Netum eviction nangji pu puhur hur mat ha komane a-Karbi atum ke, nangne, netum laphansi, laphansi netum apehai tanglo, eviction nangne la, keche atum anta dak pidun nangpo aphansi netum kapehailo ke laphan punun punun koklo te ko pulote. Non amat ke ningjejedetlo. Seta aron ateng pen halatum ningje melo. Athema election ahutsi alanglitum kiputanglo lake, keche atum aphanta dak pidun nang, tharle nangne pu alanglitum kiputanglo le. Election ahut. Lahelo, election ke mathakrang akam kali, election ke isi arisim kethetang abostu lo. Lapen ahut late batai, ningkan pho pen batai isi isi vangchot lata. Lamatsi, lapotsi election ke lake kemenei amonit aphan kangvai pulo. Non ne Kheroni asor atum ako puthu ho, lake heno pu ako puthu ho. Seta election ahut ke me-ong pusi pulo. Kalima. Bahai halatum. Kapehai lo ke, Karbi atumsi. Ahok pen le pudamlote 2007 aningkan, 17 aningkan, 2017 aningkan MAC election ahut. Neli mata, neli Rita Kramsapi, Longson Ingjai, lapen penang atum Dhonsing Ronghang akehai, non ke alangli dam-etlo, dak avelo. Alanglitum pen nelitum kechedan. Je la keche ke dak election thurlongle, lapot papithurthedet nangji pu. Amat halaso aningkan komatlo patta kipidun. Ha, longle apatta. Karbi, athema, Karbi Anglong. Oi, Pawan Kumar Rai ke longle apatta ta ave. Amat Karbi amonitsi longle apatta kipidunsi Pawan Kumar Rai aphan election kapithurdun. Lapen thur nangji puke puke BJP atum. BJP atumsi ticket kipi. Meneilo amonit pusi. Anke non ke ahoi ne, heno nei pu ako puthule. Lante kethekthelo bonte, BJP atum le laso amonit aphan ticket pipedet asonte alangli thurlongledetji le. Nangpapithurdet ke BJP ke mat lonte, Karbi saisi ke ante. Karbi atumlo ke ante apithur toi. Anke non ke ako eviction nangji pu kiputhu. Lake election alam, lapen democracy alam kachinine apotlo ke ante lake. La democracy pen election alam kachinine apotsi itum adet ta bang atum keche atum nangpacherai la itum bibi. Lasi election alam ke chini nangpo, lake akemenei amonit kangvai, lahelo election pu pu. To sir, akiro pi parpiklo, klardak pen election aputhak kethan pon apot, lasi itum adet kethan aling seta election doveklo, election pensi itum adet ta chununji. Penang atum abangke lapu pahaidet pen ajakong ko-an thema, lapen election thurthe ko ajakong ko-an thema hala ta pangbar thekthedet. Apotsi pangkre ave titi. Setame non ta ahok alamlo, klem nangji klem nangne puke muluk atum kangvai a-leader atum aphan helo. Non EM, CM, non MP, MLA punon tame rat atum ke, kachetoidun atum aphan helo ajakong helo ke. Lasi halatum people klem hai, lahelo problem ma. Klem hai ma hai he ma, lake aporsi mothanpo. Jongsi klem hai he, klem hai hedet pulo tangte mo rat atumsi latum aphan adjust atovar tame rat atum pensi mo latum aphan toipo, ba klem klem te puta rat atum chingsaipo. Lalo mo apor abangke. To lasi akiro pi parpiklo. Non puthot damthu phin lonang, lake non malom Delhi along, Supreme Court along charvo sai alam, lasi haladak ongdung Supreme Court atum a lawyers atum pen chenglok haladak EVM, electronic voting machine, laso apot en nangne pu latum kachesong dolo. Mehmood Pracha pu alangli si japonlo, lapen lawyers atum an Supreme Court along klembom a lawyers atum aphan an abangke Delhi Police atum dengponlo. Lasi labangso EVM ilitum chethanverlo, la vote tame inghui me pusi penang an atum expert atum ta paklanglo. Software engineer atum tame. Lasi non abangke kedamtang MAC ahut punon, itum MLA ahut punon, ilitum tame doubt memelo labangke. Athema kopusi APHLC ongdung adim ta, APS along ta ajak ke pakpho, ajak ke nil, ajak ke pakver iti. Kali ma kalang dei, lasonsi itum vote longlo kedamtang. Pai, kedamtang a result. Nanglitum PS along pen, polling station along pen, check damtha result si hadak. Ajak ke pakni lasonsi dochot iti. Seta itum a supporter ke dopik. Lasi dak pen lang nanglo pulo tangte doubt lo, labangso EVM abangke henuk. Lasi non pirthe adang tame labangso EVM ke-en-e si ke-onglo. US atum abangke lake ke-ban tanglo dak ke-en-elo. United States ke. Lasi ladak ilitum Karbi Anglong tame laso EVM aphuthak nangli kopilo sar kipu-i. Bang Delhi along tame Supreme Court a lawyer atum an tame nangne lake varphit nangji pusi case tame non dobomlang dak Supreme Court along case isi pending la laso. Lasi nangli kopilo pu-i, itum dak dengdun nangji ma dengdun nangne. Ne ateng te dengdun nangne pusi ne pu-i. Neli ke dengdun nangne pusi, chuhet hala Rahul Gandhi kevang ahut ta neli methang si kipudunlo lake. Lasi halaso ta Rahul Gandhi arjulo, la non J I Kathar kaningje alam nangtum kadokave ta chekroidun ma pu. Amatsi kadokave ta chekroidun pu, bang kadokave ta ari nangchirungdun-et. Nangdengdun EVM ke nangne pu. Ne hadak ke pudun lapu helo, lapen ne kitab along ta porhi longlo. Lake Bluetooth pen klem me pu. Bluetooth ke lo non mobile phone pen klem ke di. La mobile phone pen keklem ateng Bluetooth pen hala vote a number ko-an ma kelong hala anta lar-et me pu. Lasi neli ke laso Bluetooth alam si neli pudun chotlo. Ason kaprek ta do-ilang mene. Seta Bluetooth alam si neli pudunlo. Ya Bluetooth pen la vote ke, a vote le hadak akagos le kedo kalidet ke mati arlo. Hala le kelar nangji kalidet mati di, kopu ma, a number si lar chot nangji mati jo. Amatsi a number kelar ke lake Bluetooth pen lar me, lasi Bluetooth pen lar-et titi pu lasi neli arjulong, ilitum kadokave ta arjulong. Bluetooth pen kelar ke aphansi ilitum a Chief Minister ta la election tangdet lote, ejo joni dak Diphu nangdojoi titi pu alam ta arjulonglo. Vangjoi titi. Vangjoi titi. Bidi kanglim nangklem aphan. Bidi kanglim nangklem aphan alangli klem pusi pu. Ahok ne pilo ne thekdun longle ke ma ta arjulonglo. Lapen ako bang, kadokave ta non ke thurthupak ba charjuhur asonlo hala, Taralangso along kopi apotsi hem ihum abang, CEM ahem, Chief Minister ahem pu amat, hadak ingkirkli. Kopi apotlo, jok ta lut longle pu, kopi apotlo. Hadak tong Bluetooth kaselam lam ma. Dai ro matha meme lo. Kalang. So, akero paper pilo, lasi non GS aphansi neli non damthu pipo. Lasi non Hemprek kehang panglum te asonsi theklong. Ratchari asong atum. Athe MP election aphan chiklo nangdak si dolo. Lasi Hemprek kehang na panglum tetlo 244A alam pate bok musia chelo kataram pon. Lasi lake rat aphan kachobai ke theklong. Sitame non neli kachinidun ateng pulo tangte BJP atum la election aphrang aphrang Jantar Mantar along dam pathek atum. Train reserve ponpo, la Karbi Anglong lapen NC Hills arat atum aphan kepaluji aphan. Hadak Hemprek hang namnipo. Kedamtang ason hala hawaldar aphan le. Hala memorandum kepidam hedi. Non abang ke itum chethan-olo pusi hawaldar aphan abang ke pidam le, pidam hai dia tahai po. Memorandum abang. Kaprek aphan le pidam le tame. Hemprek vanpo pu nangchobai athe. Ba kali pulo tangte Prime Minister lapen Home Minister atum Karbi Anglong vang pen kedamtang Modi lapen Rajnath Singh kevang, L K Advani kevang, lason thakthak puthot Hemprek chobai alam ningje tekang kathek. Lasi non Karbi Anglong arat akethek keding atum lapen inglong arlok punon thoi ajo kedo-an atum aphan nangli kopilo pu. Athe nangpalu ta theklang atum ke non itip. Non abang ke chokpo pu ta thek. Ne, lasi ilitum rat atum kopuson mesi ke kechisi kechedang mana pu. Keludun de je pa. National Party nangcharilo pu kan ke BJP punon lapen laso aphrang seta rat aphan palu saide. Hemprek kehang dam pu train reserve ponji. Lapen ke flight pensi damji. Seta hadak Delhi lerok hedi. Delhi lerok pen Hemprek kehang, ahoksi kehang kalang ma kalima pu ke dak Diphu nanglerok aphi lo pulo tangte laidun rapet masi nangthan thu lagi. Cheplang ple komarli, Hemprek kehang nisi kidun pu. Amen nangthan thelo, amen nangthan lo pulo tangte nangtum target aji ke. Nangthan thu la pati, dak damlo pulo tangte di. Hadak damlo pulo tangte he. Lasi chui phong Delhi dam ke vang tangtang che memorandum kiam ke pinang ko pusi hala memorandum pini ta pilo mati. Lason do lasi dak ke ilitum along ke Home Minister ta vanglo, di? Prime Minister vanglo, Hemprek alam ke heda ningje kake. Non election ke non wachit lolo. President ta vangve set pulo ne mathano he. Karbi Anglong arat atum BJP aphan ning chethelang mante. Hemprek vanvekpo pu ning chethelang mante. Paningje plung tha konte. Pini arni President aphan nangli paningje plung tha, Prime Minister aphan paningje plung tha. Karbi Anglong abang, set nangke ningjeje pulo tangte ha Delhi pen ke abang nangningjejelo. Ningje, neli kachini ateng ke hedi, ningje plung seta hedi, pipe lo hedi. Pipe, pipe. Ake lake laso experience ke. Hemprek kehang already, parelo. Hemprek kehang ta, chini nanglang, hem nanglang, neli hui abang ke. Ha? Hemprek hanglo pu masi ekdom mane la, pu hang jojo, ekdom pini pu kechok, lake kali mati la lena karju to mati, law ateng si ilitum order nai, constitution si order nai. Lasi ipo mane itum pulo mati, autonomous state kehang ke arjuding piklo. Seta ilitum a-leader atum autonomous state kosonsi kekimpo. Konat achekong mesi kimpo pu nangthanthe pini arni an tame. Di, pini arni ilitum asar lo, ilitum a upcoming MP candidate lo, alangli Kathar sir pen chenglok, ilitum la APHLC along dotum an ke alangli Sixth Schedule nangthan si kachini mati, Indian Constitution Article 244A ke Sixth Schedule to the Constitution of India paragraph 20 pensi kimunji pu mana kan. Kalau Constitution si toka. Lasi non dak abang ke di. Isi neli kethek damlo ateng ke, kangchap ateng ke, a procedure kethek thema. Kalang. Kachinine atovar di. Non for example itum chethan nang, sok kerot kerot ke no ke pas nai mati di. Cho pon rong pa ya lo non son. Laso. Hala dak hawaldar aphan memorandum kipidam ke sok kerot ahut cho kepon ateng lagi. Kopulo kerot pu lake. Laso nang thaklo he. Nanglitum jong hele lang selet ri sita. Akehai portion himung alam kan ini ya ho. La Hemprek kehang government kan Delhi picnic chodam chot ke di lake suli de. Alam nahok mati. Train arlo ha kopine choponpo ha itum Delhi lote konane restaurant ha konane photo chik click dampo la kali. Hang de hang pamelo. Lapen ilitum a candidate di, ilitum a kachotoi dun a representative jongsi ingtang kring pulo tangte la-an flight damse se, train pen damse se, poisa chekrosi kam mane ke. Inutvet seta bang parliament along pahai duk det un mati. La tame right time ahut. Hala session pu doji. Session ahut. Kachingvai apor, winter session, monsoon session pu doji. Kalang. Halaso kachingvai alongsi jasemet ardi pidun pen chepangtang kring. Lapen North East MP bang throksi ne do kali. Ante MP aphan convince ponlo. Bang nerkep ne do. North East MP aphan convince ponlo mante. Theklongji, North East MP abang ke aphan ka convince pon puye parliament along theklongji. Pulo tangte kopulo. Lapen ke ilitum a representative ke isi along lo, MP pulo tangte alangli ke Delhi si doklung nangpo. MLA pulo tangte alangli ke assembly along kachedam lo masi doklung nangpo, ada Dispur along ason. Di? Ante non abang ke ilitum a representative ke la Diphu alongsi party ngoi ke kopulo mati. Ha? Lasi non rat aphan ke ahok alam than nangkok mati di. Than nangkok. BJP atum aphan klem ma klem klem ma puke ethe vel alam na proof me. Ethe vel alam na si ne proof detpo latum Hemprek hanghe pu alamthe abang ke. Athema latum kachingvai ke lapu. National Party atum kachingvai ke. Lake constitution along kedotang apotsi Hemprek ke pahangbom lonang, hangri ke pudun un-edetji ke. Jo, pahangbom lonang. Lasi Tuliram kipu verlo mati di, CM he. Hemprek ta hangbom nang, development ta klembom nang pu di. Alang halaso a-motto pensi alang kaningjelo. Lapen non latum aphan klem ma klem klem mane ke ethe vet pensi latum aphan artok lo. Hemprek pulote konatlo, itum ke anam deng ke, Parliament bodi. Parliament. Parliament along ke di. Parliament. Parliament along do pote Delhi. Delhi. Delhi si dolo ke di. Parliament ke. Ante dak pru dak nang ma BJP aphan. Ahem thiku dak Diphu amat Council along, Karbi Anglong Autonomous Council alongsi klem nangji, je inglong aso atumsi vote joklong chot nangji pu ahem athiku ahem arlo akam ningkon chi klem thekthe le kopusi Parliament along ke 244A Autonomous State keklem ko mati. La ithe ver alam si la BJP atum aphan ke proof det ni. Lasi latum ke hai choram ta ave pusi matha chotlo aning arlo. Khai reng nangji, elongri, elongle phelang jok nangji pu abang ke mathathe. Lahelo problem abang ke. Mane, simple. Ningje itum he. Rat atum aphan ako ka-remind thu ason he. Autonomous State jongsi kehangvek nangji pulo tangte Council along resolution enna lang. Athema Autonomous Council helo kangtangne itum aphan ke. Lapen latum helo kaningje nangjivek atum lo. Kaningje cheng nangji atum abang lo latum. Ahok lo MLA hai, dan MLA ta ningje melo, MP ta ningje melo. Seta kaningje cheng nangji ke dak Council yo. MAC atum. Latumsi resolution ha, resolution adopt nangji. Lapen laso a-resolution ke-en ta, enlo pu amat dak file arlo bijoi lote thang ale avelo ta. Laso a-resolution en amat latum sidha ha Prime Minister, President alongsi pidam nangpo. Governor along pidam nanglang lapen amethang amat dam ke ha President, Prime Minister alongsi pidam nangji. Lasi anpat ke kroikre pu lele, lale ason kaprek lo. Ani pidam lo teng ke hala MLA atum ta pudun nangpo. Governor, MLA atum pudun, Governor aphan piji mati di isi abang ke. Governor aphan pudam barat nangpo MLA atum. Ilitum MLA atum. Nang la Assam, ki koi, India government aphan lo serang nang pu pudam nangpo. Nangpo, Governor aphan. Lapen Governor jongsi lo lo pulote mesen lo, anke hala MP bai klem nangji ke, ha President, Prime Minister atum, yo, nokpo-an kagos dak nangle-etlo, non Parliament along la pe-pass vek nangji pulo, hadak nang kipu nangji. Mane sir, lason lo. Bang sir lamthe kipu ta do, chonghu sore nai, phaki lam dong nai, pu alam ta dokok apotsi, la Council a-session lote kaita resolution lake enpo. Lasi mo pen nai pulo, file arlo bikok, yo. Ladak ma. Resolution abang ke. Oh. Dak ke enpo ita lake, dak Assembly along ke pipelo, hai helo, lapen hadak Parliament along ponpelo, so resolution hai helo. Ladak abang ke palupo, a-session ahut dak dopo, pining la-an lo yo, la-an session along, la-an si kachingvai lo, Hemprek aphan mana resolution enpo. Lapen RTI pen itum hanglo le, resolution ko-an lo ke-en pen resolution kelo, hala government aphan kelo, a-forwarding letter a-copy ta nangpi nangji pu ilitum aphan nangpipedet lo ke non anta. Dak si approve dokok. Avedet lo, binong ke. Datum lole, laso council. Lole, lole. Lasi ladak question nangkarjupon do sir yo, amo pen. Lasi Assam itum jongsi MP haidet lote, Hemprek hangbom ahut, ilitum aphan Assam Police atum pini lason nangpasiksak, lapu nangketham kedun. Dokokji mene, lasi itum kosonlo kekhangpo. Ladak nangkarjudun a-question. Inut akorte ba. MP haidet lote. Lake itum Hemprek chehangbom ke asapso nangpasiksak dunji mati dei. Lasi kopi ajakong lo itum che. Itum democratic ateng masi klempo ke dei. Kalang. Chechok, chechok, chetheng avedetpo ke dei, kam te klempelo. Aron ateng masi klempo, seta nangpasiksak aphan nangnepji mene, seta lake phere nangnelo lake. Lake kaphereji alam avelo lake, ning kachehok si nangpo lake. Ne Hemprek pen ajok ne jail ta do nanglo pu ke pulong lote late, ahok pensi kedo long, kedo nangveklo pulote lake bang kadokave ta ruthu joji lake. Kalang. Ako la bang nangperuju nangpo aphan chot kali ha seta lake itum keklem angthek dokokpo he. Kalang. Klemlo lapu angthek kedopo. Lapen dak ako dothulang korte banghini, inut akorte abang ke la West Karbi Anglong pen lo, alangli Cleninson Ronghang. West Karbi Anglong District Hamren Hospital non prapjin pen ingpuponpo, seta ladak ke-ongdung anghoi Karbi arat aphan varsai pekpon nangji pura medical EM aphan, CEM aphan pachinipondet thasa. Oh. Hadak boreng, hadak local atum aphan. Oh. Lake nelitum tokpo laso alam abang ke. Tok nangkokpo. Seta tok seta ilitum abang ke toklepo. Seta MLA kapehai ke bang keklemkleji atum si kapehai ke ante. Karbi atum ke. Keklemji atum hala MLA election kehai atum si klemji. Bang nangklem pipedet lepo. Lapen inut thulang, Isak Timung. Alangli non nangliphan si nangkarjulo, non 2024 MP election, Sir J I Kathar nanghaidet lote Den Arong along Kangthilangso, phang kedong alam ke aphuthak kopisi sai dengji, phatek kejang atum dopik non dobom MP, MLA, CM, EM atum ke labangso alam ke amek jangjoi, lasi Sir J I Kathar non aningve klardak pen tokso along thanpon tha chuni. Lathu ke ahok alam lo, mesen alam lo. Kalang. Question nangkarjudun ta mesen alam lo. Nelitum ta laso alam ke ining, kopuloma, cherot kut bomlo non anta. Athema hala Sumila Ronghangpi aphan kapithi, me kechok pen kapithi, halabangso Borthakur atum aphan ke non lo thu-etlo halatum aphan ke. Seta la Kangthilangso, hala banghini akorte, Ohomia akorte atum aphan kapithi, atum aphan ke non ningkan pho lo ne pi plengtanglo, non anta jail pen pejokjilang. Lapen hala Kangthilangso kapejok kenep ta, alanglitum pithi ingtum ong pule kapithi ta kali. La Ohomia atum aphan kelang selet ra latum aphan pithi ingtum ong pule kapithi ta kali. Kali. Athema, labangso a-Kangthilangso, kopumayong de hoke pupu Ohomia de pu la Phangkudong aphan ke. Hopadhora. Hopadhora. Hopadhora do-o pu halabangso arni ahut malok a irui isi, irui hini bak do. Lake TV along ta peklang-o. Lapen haladak, kopumayong Bosistho. Lapen ki hala Bosistho adung bethe ta kenep pu alam ta TV along peklang-o. Along along ta TV along peklang-o, halabangso Hopadhora kenep pu. Amatsi pu bethe ta Hopadhora nang-ingbaklo pu alam nangklanglo. La amatsi hala Karbi atum ta Hopadhora pu kitin binong si kenep chot ana. Anke hala gari arlo ta osomar ape ari ta do pusi pu. Lapen ke hala kenepvek abang ta inut abang ke achu keding kadovek kelang ateng ke Hopadhora ta nangnak abang. La amatsi Karbi atum ke bang rong asor ke amethang arong kacheraiji, amethang amonit atum aphan kacheraiji pu amatha si halatum aphan kapithi. La apot labang ke abinong ke itum Karbi atum aphan kelangrem si non la, kelangremlo lake neke pukokpo. Karbi atum aphan kelangrem si lapu-an beng varetlo lante. Ahoklo, judicial along kopilo neke cheplang labang itum arju mane prosno dun un-e, labang ke bang judicial ateng mansi klemlo. Seta hala judicial chot kali bang ka-complain atum bang dolang mati di. Hala ka-complain atum bang ke lake Karbi atum aphan kelangrem si keklemlo lake. Lasi neli ke MP longlonglo pulo tangte alanglitum aphan kapejok serak aphansi neli keklem vekpo. Kapejok chot kali, alanglitum ahem non rak-et khangjanglo, hala ahem kekimthu, kapemethuji aphansi neli keklem vekpo. To, kero keparpiklo sir, nangli klardak pen Kangthilangso along, hem kangsam along non kedolang, Kangthilangso along kepho alam ke aphuthak non anta me hem kangsam si dolang, lasi ning duk ning oi asonsi itum dolo, athema ili rideng le tangka kedo puta kalidet, lapen non dobom EM, CM, MP, MLA atum ta thang ta rapdunde pu non anta karjulong ateng ke. Rapdun. Lasi alanglitum tame hadak arat atum tame, ba alangli korte tame mesen alam thelo, lasi sir tame chechak lo. Jongsi MP haidet pulo tangte un-an kepejokji aphan ke alangli pen tame Sir J I Kathar pen tame bor-iponpo pusi lamchak chipiponlo. Ahoklo lake, court a-matter bidak apot la ongdung atum seta la keklemdunde atum abangke jok-et nangji aron ateng ke. Athema komat do amonit aphan tame adai kavedet atum aphan abangke law ateng pen ta pejok nangji pu halabangso angdengpi 21 along ketok do. No person shall be deprived of his life and personal liberty except according to the procedure established by law. Aron re pen ke lasi nep ta nep longle, lapen ingsai longle monit atum abangke. Lahelo itum fundamental rights kethenei lo, Indian Constitution along Article 21. To lasi peningve, pejutji aphrang non ne GS aphansi arjuponpo, lapen pejutdepo. Lasi non election ta tebok helo pusi, itum kachesik nei, inglong arlok thoi atok ano kedo atum aphan an lapen non APHLC aphan ning kachethe atum, arat atum aphan thihek pen isi, non itum ke along ke tangka ave, chat ave, bang BJP atum along ke tangka ajakong kedo atum bina apotsi, ilitum tangka avepin seta, ilitum kopi ave pen chesongsi ilitum rat along an tame itum ahok hemprek apharman lapen longri longpat kachehang aparty binong lo pu kopi atovar pensi nangli birta piponpo. Laso kita. APHLC aparty ke ilitum ke haihe pina, lapen ilitum along ke tangka ave pu ke la rat along chini nangke. Lapen ilitum aleader atum mata kedo kethak ahem arit punon, lapen ke kopuson asi non sulipo ma la kado rat atum chini pame. Lasi kedamtang ha 2019 pen MP, MLA non MAC ahut an tame APHLC aleader atum election kethur along an ke rat atumsi nangkacherap nangchepudun saide. Non ta. Kedamtang MAC election ahut punon, MLA ahut punon, lapen ha sar kethur pusita. Lasi rat atumsi ilitum aphan nangkacherap nangchepudun saide. APHLC along asupporter atum, APHLC aphan kekroi arat atum ke, APHLC aleader vanglo pulo tangte tangka longji bon pu abangke kitian nohok ta theklongle. Matha ta mathathe lapen nangchohang nangchohangde, nangchohangde pinlang. Konane BJP pen kaprek kaprek aparty atum abangke APHLC meeting along vangpo la hala abi dokoklo mati ya. Amat poisa nangchohangdun pine do. Lapen ke arjulo pulo tangte lake BJP amonit ya, hadak ahem asarbura ya pu lason arjulong ya. Ba hadak asar pimar lo porjulong ya. Lasi non aphrang kevangji nang setame APHLC pen ke rat atumsi non setame kedamtang an setame meeting kebi punon, ajat program kebi punon, pandal kekim pen chenglok kecho kejun kadokave gari kejang thunai hai dolang ta rat atumsi nai hai dolang pi pulo pulo nang APHLC aleader atum aphan rat atum aphan ini nangchethepik binong. Lasi laso aning kachethe deng si, paningve ilitum asar tame, rat angno abangke ningje daklo, lake keklem kangtung ong akam lo pusi, nanglitum jongsi nangpahailo pulo tangte Karbi Anglong, Dima Hasao arat nangpahailo pulo tangte, lake constitution ateng pen, constitution a-right ateng pen, abangke lake ilitum chehangvekpo lapen palong na palong pivekpo. Lahelo. Lasi non upcoming parliamentary election aphan chiklo jon ba chiklo jon ra si timanlo. Apotsi Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan pini ilitum APHLC hoi pen kachiningri lahelo. Nanglitum lake kedamtang an keklem kachepaduk ason athang le non aphrang kevangji lak setame nanglitum chepaduk chetha. Lapen ke nangtum klembom nangtum theklonglo constituency tin along kaprek kaprek atum lasonsi dode sangse pen kam klemdunlo lapen avote setame arnivang si APHLC along nangkebat saidelo. Lapen non nangcheklangdun haihe atum setame, komatne BJP atum kether keham lason kedo pen atum seta, ilitum APHLC aphansi lamthe ke nangpalembomlo, ilitum aphansi, ilitum aphansi dolo pu abangke. Lasi nanglitum arong arong dam setame, lapen ke lason a-constituency wise kedam setame, polling station along setame nanglitum un-an abangke tebok terai don rap pen chenglok kadokave setame nanglitum constitution ateng, constitution ateng, Sixth Schedule ateng nanglitum rat aphan thanmum non, constitution alam re rat aphan than ra lale aput arlo arlo palu non. BJP atum ason ba konane meeting along ason la, BJP meeting non hor ok free pu lahai a-video ta theklong ke di. Puro ke ni, oh. Blast keron. Oh, lahai keron thap lahai abangke, oh, nelitum keklem kedo. Lapen APHLC ke jongsi haidet pulo tangte, nelitum ke blouse keron ta ho, konane kopine apuro ethe, neli keron ta ho, konane hanjang amu keron ho, lake klem nelitum ke. Klemji pu setame, nelitum agriculture pangtangji. Setame, inut amonit akai si rengtin an. La agriculture keklem pen kosonsi pareng ma laso ateng si tung rapji. Inut neli apuro ethe keklem ke lake, thang lilong de mati. Ha? Lason athasi konane hemso, pini kekim do, ya to labang nelitum ke lake chakche. Kimlo pulo tangte permanent. De, aning samjin. Dolong pame lason hemsi kim nangji. Lapen ke nelitum pini nelitum APHLC pen kemang ke lahelo. APHLC jongsi government chari longlo pulo tangte, mud plaster non Karbi Anglong lo 90% ke mud plaster longle hem saide. Nelitum APHLC leader hem ta longle hem saide. Ahok lam than dai. Nelitum APHLC therak re lake. Lasi mud plaster abangke pavedet nangpo. Athe non North East India along langdam et tame neli penang phurilo North East India, North East India along ke keduk nai akhai lapen ke keduk nai district pada Karbi Anglong pen. Pi pulo pulo tangte 90%, pharo angbong 90% ke mud plaster saide la. Nangko Arunachal Pradesh damnon, Mizoram damnon, Nagaland damnon, Meghalaya damnon. Inglong saide, nelitum mana sose inglong, inglong pisi kedo saide. Te kopusi halatum ke building hem saidelo. Lahelo. Lasi la kapachingthurji aphan, lapen ilitum autonomous state longlok te lake chingthurpo, la chinilo sita non jongsi la ilitum autonomous council ta chi-or thik pu asonte hedi. Sixth Schedule ateng pen jongsi kam chiklem pu asonte ilitum 90% ke mud plaster avedet pulo. Penang ajakong ilitum chepangbodun la. Non jobs, pine sakuri le klam sitame di, ilitum thekdam ke medical college pen chenglok kadokave school along teacher post le klam sitame komat lo kelong ke. Angtan ke vangtu mati. Ha? Dak ilitum atangka si kepon. Ante ilitum amonit komantu lo kachingthurjunji lang ke. Lahelo, lasi ilitum APHLC pen abangke lahai kadokave isi akachelarji aphan. Lasi APHLC hailo mode prekjagi party ke lahelo. Ilitum kam ikan prekjagi. Lapen ajo bang hor kejun ta ho ekdom lapu. Itum a-leader masi konglong kongthai bang non ta ave lapen mo non pita pavidai labang. Ilitum along ke labang longle lake. To, kero party lo lapen non ahok lo. Edet jongsi chiraiji pulote inutvet pen ke un-edetji apot non ladak kam kachoklem kachongdat atum pen chenglok, bus katevar atum, lapen auto katevar atum pen chenglok, thela kangdoi atum, lasonsi ason ason sai katiki atum pen chenglok, voreng keklem atum, lapen lason athaksi contract keklem atum, an tame isi adet along ke latum a-responsible mate arpu dobinong. Lasi kadokave edet jongsi methang chirai pulo tangte kebe kecher aphan varsai pipedet nangpo. Auto kevek atum pen chenglok, bus katevar atum pen chenglok, angton itum hem karkok asai pen mechanics, garage along an tame itum, garage along an tame itum si chiraidun het nangpo. Books kejor non, kitap pipine kejor book stall itum arleng along ke-ong-epik lang, dak Diphu ahiti along tame la bohi pipine kejor ke longni bak si do, itum arleng atum ke longni longthom bak si dolang. Lasi lahai chukangti pen chenglok itum chiraidun het nangpo. La-an lote ilitum edet abangke cherai kom dekpo. Last question lahelo, pini we talk show kejoji aphrang. Non neli birta karjulong ateng pulo tangte non labangso 2024 BJP atum arisim mate campaigning keklemji ke self help group mohila atum aphansi latum cheponji pusi arlo pen neliphan birta nangpali. Lasi self help group pulo tangte emethang methang cherap seroi asong pulo ke di, translate lote emethang methang cherap seroi asong pulo, mesenlo emethang jongjong kechepat, pangthurji aphan, kadevelopji aphan mesenlo labangso asong. Seta non neli kachiningri dam abang ateng pulo tangte lahelo. Keme along an abangke nanglitum tame matha parsik nangji. Keme keklem along ke nanglitum akeme asai si nangtum ta klemdun nangji. Lasi ongdung atum abangke mesenlo non, labangso self help group keklem chingthur chingthurlo seta ongdung atum abangke non BJP along risim jongjong jongjong cheplangdundedet nangji pu abang si neli pu. Athema osomar a-future do. De, osomar atum nanglitum osomar a-future do pusi kaheno along abangke, kaheno ari along abangke dundedet nangji pu abang si neli chiningripo. Lasi penang we talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State, episode 457 along nangkelangdun akorte lapen ingjir atum, kachinghon pen nang-subscribe dun atum aphan an tame chiningrilo, labangso nelitum a-talk show abangke nangtum share iktha, lapen non la exam kedobom atum tame reels kaselam pipine ne theklong uriti, social media, Facebook pipine along tame. Lasi nanglitum tame lason le reels selam non, methang jongjong arje aphan chot kali. Matric pass petik, higher secondary pass petik, degree charli un-e tik, university level un-e tik ke kacharli ingtonte pu a-reel le lang, reels le nangtum selam. Lason a-ining arlo a-challenge dun nangji. Ne khei aphan ta ne akemesen asai klempiji pu abang le, nanglitum reels pine ta selam iknon. Lalote nanglitum a-contribution ke ingbo belo. Nanglitum isi adet along kachipidunlo hala, nangli kethek kere Karbi Anglong aphan isi a-contribution mate kacherapdun nangthek, theklongpo. Lasi penang we a-talk show 457 along banghini kachopha pon, akai Sir J I Kathar, retired IAS officer, lapen Sir Kiron Rongphar, APHLC General Secretary. Nanglitum kevang pen ning kepethedun apot, lapen rat aphan tame labangso ahongjai pen ithe theni nat tame itum kachethan kachimum long apot ning samolo, lapen rat atum aphan ta ning thelo, ning sapusi. Lasi nelitum a-channel along nanglitum subscribe dun iktha lapen likes, comment kadokave nangpidun iktha. Labangso achatai pen nelitum det longji aphan itum klempon thekji lapen isi atovar lo pusi ning kethe pen nangtum aphan chiningrilo. Lasi penang we a-talk show abangke lapu-an si kangtonlo, kadokave aphan tame kardom. Kardom.